matin, kouma zot finn trouve sur le poster, se opresion, kouma nou pou deal ar sa? Se enn size ki tre, tre interesan, ki konsern nou tou se matin. Konsern tou krwayan se matin. E se matin, mo ti pou dir zot ki li ti a bon ki zot ena zot Labib akote de zot, e osi enn kaye ek enn plim kot zot kapav pran not. Amen. Kot zot kapav pran not. Donk, sa pou ed zot pou kapav travay lor zot prop delivrans. Donk, se matin, mo la, o nom de Zezi, pou ed sakenn de nou. Mo pe koz ek krwayan. Sakenn de nou, se matin, pou kapav delivre dan le nom de Zezi. Se pou sela ki zot bizin res tre, tre atantif. Sak mo, sak fraz, li konsern ou delivrans, ou lavi. E se matin, si ou la, se matin, kapav ou finn dan lapriyer, ou finn konn Lesegner pandan dezane, dezane, li kapav 20 an, legliz mem li existe plis ki 35 an. Me si ou finn trouv ou lamars avek Lesegner pe pietine, ou pa pe al delavan, kouma nou dir dan kreol, ou pe bouz fix. La, ena kiksoz ki pa korek, ena kiksoz ki pe tourn mal. Si ou trouv dan ou lavi, apre enn difikilte, enn lot vini. Apre enn sitiasion, lot vini. Koumsi tonbe, leve, ou pe zis trime mem, ou pe ranpe mem kouma enn serpan. La, ena kiksoz pa korek. Donk, se matin, sa mesaz la, li pou ou personelman. Donk, li osi enn moman kot sak personn pou examinn zot mem. Alor, sa mesaz la, kan ou pe tande se matin dan le nom de Zezi, li pa pou ou misie, oubien misie dir sa pou madam, oubien pou lot fami, non. Se matin, se Lesegner pe koz ar sak personn. Anou bes nou latet se matin, nou priye, nou priye se matin, e nou plas li sa moman la dan le nom de Zezi, set reynion dan le nom de Zezi. Nou bes nou latet ansam, nou ini dan lapriyer. Papa, dan le nom de Zezi, Segner, nou rann twa gras, nou remersi twa, nou beni twa, nou beni ton sin nom, Segner. Mersi, Segner, pou le privilez ki to pe donn sakenn de nou, Segner, se matin, pou vinn dan to prezans. Se twa, Segner, ki finn permet, Segner, pou ekout to mesaz, Segner, se matin, Segner, mon Die. To parol di, Segner, kan il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Oh wi, Segner Zezi, pran to plas. Wi, Sintespri, to pran to plas se matin. To konn nou leker, to konn nou panse, Segner. Prepar nou leker, Segner, mon Die, pou resevwar enn parol de twa, Segner, se matin. Enn parol de delivrans, enn parol de vi, enn parol de liberte, Segner, se matin. Segner, nou bien bizin twa. Sintespri, pran to plas. Wi, Segner, kar tu es Alpha et Omega, tou koumans par twa, li terminn par twa, Segner. Nou plas set reynion, Segner, ant to me. Gard nou opre de twa. Kondwi nou an panse e an aksion. Dan le nom de Zezi, nou tou dir Amen. Frer e ser, dabor nou ouver nou Labib, nou koumans touzour par Lekritir, nou ouver nou Labib. Nou pou trouve, nou ouver Labib dan Zob sapit 1, verse 1 a 22. Job, le livre de Job, chapitre 1, verset 1 à 22. Amen. Pa kone si le frer Gilbert, mersi frer Gilbert, mersi ser Joy, se matin li ansam ar nou. Si kapav met sa lor lekran, zot tou kapav lir li. Amen. Dan Zob sapit 1, verse 1 a 22, zot tou konn listwar de Zob. Anou lir li. Verset 1. Il y avait dans le pays d'Uts un homme qui s'appelait Job. Et cet homme était intègre et droit. Il craignait Dieu et se détournait du mal. Et il lui naquit sept fils et trois filles. Il possédait 7000 brebis, 3000 chameaux, 500 paires de bœufs, 500 ânesses et un très grand nombre de serviteurs. Et cet homme était le plus considérable de tous les fils de l'Orient. Ses fils allaient les uns chez les autres et donnaient tour à tour un festin, et ils invitaient leurs trois sœurs à manger et à boire avec eux. Et quand les jours de festin étaient passés, Job appelait et sanctifiait ses fils. Puis il se levait de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste. Car Job disait : Peut-être mes fils ont-ils péché et ont-ils offensé Dieu dans leur cœur. C'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Verset 6. Or le Fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux. Ekout sa bien. Verset 6. Or le Fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel. Satan osi ti vinn omilie de Dieu, dan laprezans Bondie. L'Éternel dit à Satan, Bondie dir a Satan : Kot to sorti ? D'où viens-tu ? Et Satan répondit à l'Éternel : De parcourir la terre et de m'y promener. Ti pe promne lor later, fer enn letour lor later partou, partou. Et l'Éternel dit à Satan, Bondie dir a Satan : As-tu remarqué mon serviteur Job ? Eski to finn remark mon serviteur Job ? Pena personn kouma li lor later, il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Verset 9. Et Satan répondit à l'Éternel : Est-ce d'une manière désintéressée que Job craint Dieu ? Ne l'as-tu pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui est à lui ? Tu as béni l'œuvre de ses mains et ses troupeaux couvrent le pays. Verset 11. Mais étends ta main, touche à tout ce qui lui appartient, et je suis sûr qu'il te maudit en face. L'Éternel dit à Satan : Voici tout ce qui lui appartient, je te le livre. Seulement ne porte pas la main sur lui. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Un jour que le fils et les filles de Job mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné, il arriva auprès de Job un messager qui dit : Les bœufs labouraient et les ânesses paissaient à côté d'eux. Des Sabéens se sont jetés dessus, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit : Le feu de Dieu est tombé du ciel, a embrasé les brebis et les serviteurs, et les a consumés, et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit : Des Chaldéens formés en trois bandes se sont jetés sur les chameaux, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée, et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit : Tes fils et tes filles mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Et voici, un grand vent est venu de l'autre côté du désert et a frappé contre les quatre coins de la maison. Elle s'est écroulée sur les jeunes gens et ils sont morts. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Alors Job se leva, déchira son manteau et se rasa la tête. Puis, se jetant par terre, il se prosterna et dit : Je suis sorti nu du sein de ma mère, et nu je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit béni. En tout cela, Job ne pécha point et n'attribua rien d'injuste à Dieu. Amen. Frer, ser, kan ou pe lir sa mesaz la, kan ou pe lir sa verse la, ou pran depi le de bi. Regard komie kiksoz, li ti lom le pli ris de Loryan. Enn sel kout, levennman finn pase, enn lor lot, li finn perdi tou. Li perdi so bann samo, so bann brebi, mouton, bef, tou, li perdi tou. Li perdi so serviter, li perdi so zanfan, li perdi tou, li fini tou, li res tousel. Ki kalite soufrans Zob, kalite soufer Zob pe soufer? Li prostern li devan Die. Dan sa moman de difikilte, dan sa moman de soufrans, laparol de Die konfirme dan verse 22, 21, 22, li dir, li pa finn enn mo inzis, enn move mo ou enn mo negatif pa finn sorti depi dan so labous kont Bondie. E se matin, mo le ki zot reflesi. Noumem, nou, komie fwa dan bann fristrasion, dan bann iritasion, dan bann koler, nou kapav finn modi enn dimoun, nou finn kapav dir enn dimoun, nou ki finn kapav dir kont Bondie. Komie fwa, frer e ser? E lexanp isi de Job, li tre interesan kom model, frer e ser. Li tre interesan kom model. Se parski, kifer par lagras Bondie mo finn met sa verse la. Se selman kan enn kretien, nou, mo pe koz ar kretien, mo pe koz ar krwayan, mo pa pe koz ar non-krwayan se matin. Kan se matin, sa mesaz la pe adres zot, ou pou al dekouver ki li pe lit, ki ou pe lite dan so lamars avek Bondie. Donk, frer e ser, mo pa konn ou, ou pa konn mwa. Ou kapav finn tann mwa par nom. Ou kapav tann mwa koze dan selil, ou zwenn mwa. Me mo pa konn ou lavi sekre, mo pa konn ou lavi personel. E se matin, mo pe adres ou, mo pe dir ou koumsa, si ou pe pietine, si ou pe bouz fix dan ou lavi spiritiel, dan ou lamars avek Lesegner, setadir ki ou pa pe reisi dan ou lavi, ki ou, ou zanfan pa pe reisi, ou pa pe, ou lavi, ou pa pe mars enn lavi an abondans, kouma Zezi dir, Zezi finn dir ou li finn vini pou donn nou enn lavi an abondans. Si ou ankor andete, savedir ou dan esklavaz. Si ou ena laper ar ou se matin, setadir ou pa lib. E se matin, si ou pa pe reisi dan ninport ki kiksoz ki ou pe fer, ki swa zenn, ki swa ou zanfan, ki swa kisannla. Donk, frer e ser, ou pe viv dan lesklavaz. Donk, se matin, kan nou pe koz lor opresion, se enn lespri ki pe opres ou. Ki savedir opresion? Mo explik ou bien, pou ou kapav konpran. Zot tou inn ale airport, mo trouve, mo kone zot tou inn get dan fim, mem ou pa'nn gagn lokazion al airport, ou trouve avion kouma dekole. Enn avion, li pe sorti depi lor later, li pe rod monte, monte, sa avion la pa pe kapav monte. Kouma dir enn kiksoz pe ris li, pe fer li res lor later, pe anpes li monte, pe anpes li anvole. Sa avion la, se ou sa. E kan ou finn konn Zezi, ou bizin anvole kouma enn leg. E si ou pa pe kapav anvole, vedir ena enn kiksoz ki pe blok ou, ki pe tini ou anba, pe oule ki ou res lor later, anpes ou anvole. Setadir, anpes ou anvole, mo pe rod dir ou, anpes ou reisi dan lavi, anpes ou fer sikse dan lavi, anpes ou fer progre dan lavi, ki swa biznes, ki swa partou, vedir ou pe tap lamok mem. Mwa, mo pe koz, kan mo pe dir tap lamok, mo mazinn mo frer Gilbert pe dir, met so piblisite, dir, "Aret tap lamok." Frer, ser, se matin, sa mesaz la, li pou ou. Se sa ki mo pe dir, se enn lespri ki pe oprim ou, ki pe atas ou anba. Li parey ki enn bato, parey kouma enn bato kan ou finn zet enn lank. Savedir, li kapav pe bouz, bouze, gos, drwat, me li pou res an plas. Si ou enn personn ki finn aksepte Zezi Kris dan ou leker, e ki ou pe swiv Bondie, me ki ou pe konstate azordi, ou pe tann sa mesaz la se matin, ou pe konstate azordi ki ou pa pe al tro lwin dan ou vwayaz avek Bondie, alor sa mesaz se matin la kapav donn ou bann informasion vreman itil. Bann kretien, frer e ser, kapav parfwa zot et tre kouraze. Me kan il s'agit pou tret bann kestion konsernan lespri lopresion ki Satan finn inpoz lor zot, li bon mo rapel zot, ena de lekol de panse konsernan bann kretien ek demon. Kouma bann la panse? Premierman, ena dimoun panse ki Satan pa kapav oprim bann kretien ki finn donn zot leker a Zezi Kris. Sa se enn lekol de panse. Ena lot lekol de panse dir, se ke tou kretien bizin ena enn delivrans total, delivre net konpletman de Satan. Sa de groupman la, sa de group de panse la, zot lwin de laverite, frer e ser. Me laverite se kwa? Laverite se ke laplipar bann opresion, li bizin et trete lor de ou konversion mem de la personn. Le zour ki ou finn donn ou leker o Segner, le zour ki ou finn aksepte ki Zezi Kris vinn ou Sover, ou Met de lavi, vedir le zour de ou konversion, sa bann size, sa lespri de opresion la bizin et trete la. Me mo kone boukou pa'nn fer li. Parfwa, mem enn lespri opresion miner, li kapav afekte bann kretien dan zot lamars. Parski se bann laport ki ou finn ouver dan ou lavi kan ou ti vinn a Zezi Kris. Kan nou koz depresion, kan nou pe koz de lopresion dan sa mesaz la, zordi, nou pa pe koz posesion de lam enn kretien par enn demon, nou pa pe koz sa. Fode ki zame, frer e ser, ki zot konfonn opresion ek posesion. Enn personn ki finn net de nouvo, finn net de nouvo. Mo le ki zot konn sa bien. Enn personn ki finn net de nouvo, finn net de nouvo, li pa kapav, mo redir, li pa kapav et posede par enn demon au plus profond de son âme, la kot Zezi pe abite. Amen. Amen. Par kont, par kont, li kapav ena enn lespri opresion demoniak dan le domenn de so bann emosion ki finn pran plas e ki bizin et trete. Nou bizin travay lor la, nou bizin tret li. Amen. Nou bann emosion. Par kont osi, li bon ki tou bann kretien, zot pa bizin gagn traka lor sa size la. Amwin ki se matin ou dekouver ki zot sou enn niaz oubien enn lespri de lourder ki pe kouver zot, pe kouver zot lam, ki zot pa pe kapav zer zot lavi. Zot pa lib, zot santi zot ena enn blokaz, zot pa pe kapav al de lavan. Tou seki ou pe fer, ou pa pe reisi. Kouma ou fini ek enn problem, ou trouv lot problem, lot problem, lot problem vini mem, enn lor lot, li ale mem. Donk, ou lavi fini an problem, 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 toutlong ou lavi. Alor, azordi, si ou pe gagn bann difikilte koumsa, ou dan bon plas. Ou dan semin avek Bondie. Kapav ena kiksoz ki pe vini kouma enn, li kapav vinn kouma enn obstak dan ou lamars avek Zezi. Me se matin, frer e ser, zot ki pe la, zot dan enn bon plas. Alor, silvouple, se matin, mo le ki zot kontigne ziska, mo pa kone ki pa zot pe fer louvraz, mo kone enn tas, mo pa pe trouv zot figir, mo pa kone ki zot pe fer. Me se matin, li konsern ou delivrans se matin. Se matin, sa mesaz la, li pou ou. E premie kestion ki mo le trete se matin, mo poz momem lakestion, eski mo enn personn oprime? Ah wi, enn zoli kestion, mo pe koz personel la, mo pa pe koz pou misie, pou madam, pou zanfan la, mo pe koz pou ou la. Ou ki pe ekout mwa se matin. Eski mo oprime? Alor, boukou bann kretien ki mo finn zwenn mwa, zot sibir enn form dopresion di diab. E ena boukou, hein, ena boukou ki bann, dan mo karyer paster, mem dan bann parmi, mem avan, momem mo pas par la. Donk, ena enn paralel ant bann krwayan ki pa krwar, hein, ki, ena dimoun pa krwar ki lediab kapav oprim zot. Ok. Ena lezot ki zot deza oprime, me zot lizie pa pe ouver, zot pa rann kont, zot avegle. Sa se enn mansonz de Satan ki mintenir sertenn personn an esklavaz. Zot deza dan lesklavaz. Zot deza dan lesklavaz. Me zot lizie pa ouver, zot pa kapav trouv zot leta. Ena dimoun zot kontan sa zafer, mo pena larzan, ayo mo pov, ayo mo malad, zot priye mo malad, mo malad, zot pe konfese koumsa, Satan nek met laparol dan zot labous. Me Satan, li pena pouvwar lor ou, frer, ser. Satan pena lotorite lor ou, e mo le ki zot konpran sa se matin. Satan pena lotorite lor mwa. Satan pena lotorite lor mwa. Amen. Se Zezi ki ena lotorite lor mwa. Se Zezi ki est le roi des rois. E Zezi finn donn mwa lotorite e pwisans pou liye tou seki kiksoz lor later, li liye dan lesiel, e pou sas demon. Zezi finn donn mwa, Bondie finn donn mwa lotorite antan ke fis de Die. Mwa enn zanfan Bondie. Amen. E kan mwa enn zanfan Bondie, personn pa kapav oprim mwa, oubien ki oumem ou pe ouver laport. Oumem ou pe ouver laport, ou pe dir li, be reste twa. Mo kontan twa, twa, be li pou reste kot ou, li pou manze bwar. Alor, bann kretien krwar ki parski zot finn et sove e ki zot ena Lesintespri dan zot, Satan napa pou kapav okip lemem espas. Li vre. Me avan ki nou kontigne lor sa size la, mo le ki zot konpran bien se matin. Zis parski enn kretien li oprime par lediab, sela ve pa dir neseserman ki li ena enn lespri inpir dan li. Ki sa ve dir enn lespri inpir? Les mo explik zot. Les mo explik zot se matin ki sa ve dir lespri inpir, parski petet boukou pa kone. Enn lespri inpir, mo pe koz enn kretien, mo pe koz enn kretien se matin, krwayan, net de nouvo. Biensir, lematin ou priye, tanto ou priye, avan ou al dormi, ou plas sa lanwit la dan lame di Segner, korek. Me aswar, kan ou pe reve, aswar, alor, avan ki mo explik zot sa, li bon ki mo dir zot ki dan lam, soul, dan lam, pena mal, femel. Dan lam, pena misie, madam, lam, se lam. Alor, kan ou finn fini priye, ou plas lanwit ant lame di Segner, kan ou pe, leswar, kan ou pe reve, biensir, ou bizin reve, hein, bann kiksoz pir. Ou bizin reve bann kiksoz ki Die permet. Ok? Donk, ou ki ou pe reve, ou pe rev bann rev inpir. Alor, si ou enn madam, dan ou rev, demon ki li fer, Satan ki li fer, li kapav pran form enn zom, li vini, li dormi ar ou, li gagn relasion sexiel, enn ta bann kiksoz inpir li fer. Si ou enn misie, li pran, li vinn antan ki enn madam, li dormi ar ou dan ou rev. Alor, ki li fer li? Ou kone ki li fer, ki li fer? Kapav ou pa kone, ou pran li normal, parski ou pa pe kone. Dan lespiritiel, se enn lespri inpir. Sa lespri inpir la, li rantre, li atak ou panse, li atak ou lam, ou sibkonsian, e ki li fer, samem ki pou met dispit ant mari ek fam. Alor, tou seki Bondie finn ini, right? Li, Satan, so manda ki ete, ki so mision, li, li vini pou met dispit, met palab, li detrir. Mo pa kone, mo pe koz sa dan koze kreol. Konbien dimoun inn al get treter, konbien dimoun inn al get sorsie, dir koumsa, ayo, mo ena mas dan mo figir. Mo espere ki zot pe rapel sa, avan ki zot konn Lesegner, si nou pou vinn lor la, la, se bann laport ki finn ouver sa. Donk, vwala enn tipe bann lespri inpir, ena plizier fason ki li manifeste, li kapav ek enn zenn, li osi li kapav ek bann vie dimoun, se bann lespri inpir, e sa, se matin, li pena so plas dan nou lespri, li pena so plas dan nou lekor, parski nou lekor se le tanp di Sintespri, nou lekor se enn legliz pou Bondie, kot le Sintespri li la. Amen. Alor, li tre, tre inportan ki nou konpran sa. Nou get enn kout, sirtou dan Zob sapit 1, verse 6, ki mo ti finn lir dan introdiksion. Li dir, enn zour, mo le ki zot konpran sa bien, Zob sapit 1, verse 6. Nou pou get enn kout, nou pou examinn enn kout enn teori pou kone ki kelke soz dinpir kapav okip lamem espas kot le Sintespri abite. Se sa ki mo le fer zot konpran se swar, se enn verse kle. Zob sapit 1, verse 6. Un jour, les anges sont venus de se présenter devant le Seigneur. Ti ena enn zour, bann anz ti vinn prezant devan le Seigneur. Ala Satan osi, li laba, Satan est également venu avec eux. Ki ou dir lor la? Pa mwa ki pe dir sa, Labib ki pe dir sa. Amen. Alor, isi, sa verse la dir nou ki mem Satan kapav et o mem andrwa kot Bondie e so bann sin anz abite. Ah, ou trouve, ou trouve, Bondie li si pwisan ki li pa dir nanye kan Satan dan mem lasam e ou osi parey. Ah, il est également dit dans 1 Samuel, ah, mo donn enn lot verse ankor dan Labib. Ou kone, nou poz boukou kestion se matin. Nou get enn lot verse ankor dan Labib, dan 1 Samuel sapit 16, verse 14, ki ti arive. 1 Samuel sapit 16, verse 14. Ki li dir? L'Esprit de l'Éternel se retira de Saül, qui fut agité par un mauvais esprit venant de l'Éternel. Mo relir li pou zot. L'Esprit de l'Éternel se retira de Saül, qui fut agité par un mauvais esprit venant de l'Éternel. Amen. Alor isi, nou trouve ki Bondie finn permet, vwala. Bondie finn permet a enn move lespri pou tourmant Saül. Se pou sela, frer e ser, zot ki konn mo temwagnaz, toultan mwa, apre kapav 5 an ou 10 an, mo ti pe poz boukou kestion, me apre mo finn remersie Bondie. Mo Die finn permet mwa al dan koulwar de lamor pou mo kapav konn Lesegner Zezi. Si mo pa ti al dan prizon, mo pa ti al dan koulwar de lamor, mo pa ti trouv lamor ek lavi, zame mwa sa mo ti pou aksepte Segner Zezi. Amen. Zame mo pa ti pou kone ki Zezi e le semin, laverite, lavi. E pandan 35 an, 36 an, zot temwin, laglwar pou Bondie, regard set transformasion, regard set restorasion ki Bondie inn fer. Donk, mo pe koz ar zot se matin, dan le nom de Zezi, avek konesans de koz. Ouver, mo kone zot tou ena de zorey se matin, ouver sa de zorey la, bien ekoute se matin ki laparol de Die pe dir, fer bien, bien atansion, napa ouver laport pou Satan e nou pou deal ar sa se matin. Amen. Alor, avan ki zot panike, mo pa la pou zot panike. Pa prezime ki Bondie finn anvoy enn lespri inpir parski ou panse ki ou andeor lavolonte de Die. Non, li pa sa. Li pa kapav, li pa kapav sa. Donk, mwa, mo pe dir non, li pa koumsa, me nou dir koumsa, mersi Segner ki Die, li a la kontrol de tou nou sitiasion. Alor, le bi sa verse ki mo fek lir la, lor Saül, se montre ki mem bann zespri inpir, li et soumi a Die. Se sa labonn nouvel. E enn lot pwin ki li montre nou apartir sa bann verse la, se pa parski Lesintespri li prezan dan nou lavi de kelkenn, ki li koumsi li et vaksine kont lopresion bann lespri inpir. Non, donk pa bizin vaksin Covid, pa bizin vaksin lopresion se matin. Right? Mo le ki zot konpran bien, nou, nou finn vaksine par le sang de Jésus, frer e ser. Tou dimoun ki finn ne de nouvo, finn gagn enn vaksin spiritiel ki apel le sang de Jésus. Amen. Zot pe tande se matin la? Donk, kan ou ena le sang de Jésus, kan ou ena le sang de Jésus, ou ena lagaranti eternel. Ou pa bizin fer deziem doz, trwaziem doz, taler kapav ena katriem doz oubien booster. Non. Ena enn sel disan, ena enn sel disan, Zezi. Li pa apel Johnson, li pa apel Pfizer, li pa apel Sinopharm sa. Amen, alelouya. Donk, ena enn sel vaksin, le vaksin de Jésus-Christ, li eternel, e kan ou finn vaksine par sa, personn pa kapav tous ou, ninport ki kalite bakteri, viris ou kwa, pa kapav, mem so Covid pa kapav tous ou. Amen, alelouya. Alor, osi, sela ve dir ki enn kretien kapav et, mo dir bien, kapav et posede par enn lespri inpir, si li finn resevwar Kris dan so lavi. Sela signifi sinpleman ke Lesintespri li disponib pou ed ou a sirmont tou espri dopresion ki finn ena enn efe nefas dan ou lavi. Si nou aksepte, frer e ser, se matin, seki Lekritir dir nou, e bien sir, nou aksepte li, e nou rekonet ki nou, bann kretien, kapav et oprime par lediab, alor ena de kestion ki nou pou bizin reponn se matin. De kestion se matin ki ou pou bizin reponn. Premie kestion. Premie kestion, se koumanier lopresion finn arive lor enn kretien an premie lie? Premie kestion ki ou bizin poze se matin, si ou santi ou pe oprime, premie kestion ki ou poz ou mem, me koumanier, kouma sa finn arive ki mwa, antan ki enn kretien, finn ariv mwa? Lerla ou reponn deziem kestion. Mo espere zot pe pran not se matin. Mo pe al inpe dousman. Deziem kestion, se koumanier ou pou bizin fer fas a set espri lopresion indezirab e mo kapav et libere de sa prizon de lopresion la. Lopresion, se enn lespri, kouma mo explike, enn lespri ki gard ou an kaptivite, met ou dan enn prizon. Mo pa pe koz, mwa, mo ti al dan enn prizon, prizon, kat miray, me mo ti lib parski mo ti ena Zezi an mwa. Parski laparol de Die dir, là où il y a l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Amen. Me ou pa dan prizon, ou andeor prizon, pe marse lib partou. Me ena enn lespri ki blok ou. Ena enn move lespri ki apel lopresion, li blok ou. Lopresion ve dir li met stres lor ou, li fatig ou, ou pena lape. Aswar ou pa gagn somey, ou pa kone, ou vir par isi, vir par la, napa gagn somey. Mem ou pe priye mem. Reflesi ki mo pe dir ou. Kan ou fini enn problem ek zanfan, ou gagn lot problem. Ou gagn lot problem, ou gagn lot, ve dir ou lavi fini ar problem, problem, ou vinn madam problem, ou vinn misie problem. Alor, se matin, nou koz misie solision, madam solision avek Zezi. Ki ou dir? Zot pare? Ah, se sa ki, donk, ki nou pou examine dan sa nimero 2 e trwaziem parti la se matin. La deziem parti la, nou repoz kestion la, koumanier mo kapav et oprime? Kot mo finn ramas sa move lespri inpir la? Koumanier? Eski mo pe poz kestion la bien la? Eski zot pe konpran? Hein, kestion se ki nou bizin konsidere, se koumanier bann dimoun, koumanier bann krwayan, zot oprime par enn espri inpir. E kouma zot bizin fer fas pou et delivre? Vwala, mo kestion li bien, bien sinp. Amen. Alor, dan sa deziem parti la, Nou pou examinn enn kou kouma bann espri inpir pe kapav oprim bann dimoun. E dan trwaziem parti, nou pou examinn enn kou kouma nou kapav, nou bizin tret sa, biensir, nou kapav delivre de sa. Donk, ena plizier rezon existe. Mo le ki zot tann mwa bien se matin la, ena plizier rezon existe kot enn kretien kapav et oprime par enn espri inpir. Par exanp, ekout mwa bien mintnan. Petet finn ena enn levennman tromatizan ki finn afekte ou lavi. Oubien enn inplikasion konstan dan lepese ki pa finn et trete. Mintnan, nou pou get osi enn kout bann laport ki bann kretien finn kapav ouver dan le domenn de sirnatirel. Bann laport dont sertin kretien, zot kapav mem pa konsian, e ki petet finn et ouver avan ki zot vinn o Segner. Konpran mwa bien, avan ki ou vinn o Segner. Alor, antan ki et imin, zot bizin kone ki nou, nou et konstitie de nou lekor, nou lam e nou lespri. Kan nou aksepte Zezi dan nou lavi, nou aksepte li reelman dan le rwayom de lam de nou lekor. Amen. Alelouya. Setadir, le sant mem de nou let avek nou lespri, kot Bondie la, kot Bondie, le Sintespri, li la. Me sela ve pa dir ki Bondie ena le kontrol lor nou lekor, laser. Mo le ki zot konpran sa bien. Kan zot pou ouver Labib, dan Galat sapit 5, verse 19, zot pou trouve ke le dezir de la chair, c'est l'idolâtrie, fornication, gourmandise, et cetera, et cetera. Kan zot pou trouve dan Galat sapit 5, verse 22, le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, bonté, douceur, fidélité et maîtrise de soi. Amen, alelouya. Ok? Donk, seki mo pe rod fer zot konpran se matin, ena le dezir de la chair e le dezir de lespri. Alor, gagn enn tel kontrol lor laser, li pran letan, frer e ser. Li pa dan enn sel zour. Alor ki nou bizin kontigne marse avek Bondie. E nou soumet, nou obeir, nou soumet nou lekor a tou seki e kontrer o rwayom de Die dan nou lavi. Alor, lakestion, mo revini ankor, lakestion se, kouma bann lespri inpir li rant dan nou lavi? Amen. Dan 1 Samuel sapit 15, verse 23, les mo donn zot Labib ki dir 1 Samuel sapit 15, verse 23, laparol de Die dir, car la désobéissance, mo pe lir de version Segond, zot kapav soulign le mo désobéissance dan zot Labib. Car la désobéissance est aussi coupable que la divination. Divination ve dir bann bater kart, treter, medium, ou al get zot. Alor, soulign sa osi dan ou Labib. Mo relir li, car la désobéissance, soulign sa, est aussi coupable que la divination, soulign sa, et la résistance, soulign sa osi, rezistans, ne l'est pas moins que l'idolâtrie, soulign lidolatri osi, et les téraphim. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, il te rejette aussi comme roi. Ki nou ete? Nou zanfan Bondie, lerwa de rwa, Kris an nou, hein? Alor, isi ki arive? Samuel pe reprimann Saul pou so rebelion kont Bondie, akoz li pa finn tie bann Amalesit. Rebelion Saul pa ti diferan bann personn inplike dan ladivinasion. Kan mo finn demann bann kretien si zot finn deza et inplike dan ladivinasion, ladivinasion, zot kone ki mo pe dir, mo pe koz bann treter, bater kart, al get oroskop, mo pe koz bann sorselri, al get lavenir, hein, al get, kouma sa, panjangon, panjang, Mo pa kone mwa, mo krwar mo bann frer, ser ki ti ankor dan larelizion sinwaz, zot osi zot ena bann lane, taler lane pou vini, bann la pou dir, se pa lane sef, se pa lane bef, mo pa kone. Avan ki zot vinn an Kris, zot finn touzour dir mwa non. Right? Me kan mo finn demann zot si zot lir oroskop dan zournal, ki dir a zot size dan bann zournal, ki dir? Zot repons, zot dir mwa wi. Toulezour zot bizin get oroskop dan zournal. Zot aste L'Express, zot aste zournal, zis pou get oroskop, e zot kretien. Right? Alor, kan mo finn kontigne, kouma dir, explore, rod enn tipe plis, zot, mo al trouve ki zot finn osi al rann enn vizit bann dimoun, bann, apel sa an franse, bann diseuses de bonne aventure, bann bater kart, bann medium, hein, mo frer La Réunion, apel laba bann medium, hein, ki ena bann dimoun, zot osi, zot inplike dan bann plans Ouija. Hein, enn latab, met bann diferan A, B, C, D, poz kestion, la, lespri la, kart la bouze. E ena fer osi, zot finn al inplike dan bann yoga, zot fer bann yoga spiritiel. Ekout mwa bien. Mo fer tousala, mo kone ki mo pe dir zot, mo pe koz ek lexperyans. E ena finn osi fer ipnotize, aprann kouma ipnotize. E larepons ki mo'nn gagne parmi bann krwayan kretien, li touzour wi. Wi, mo'nn fer li, mo'nn ale, mo'nn get sa, mo'nn get sa. Les mwa donn zot enn temwagnaz personel pou mwa. Mo krwar zame mo pa'nn koz sa. Mama la, mo ser la, tou la, mo pa'nn koz sa zame, me mo donn zot. Ou kone, mwa, mo premie garson dan lafami. Mo mama inn marye bien zenn, pa ti pe gagn zanfan. Alor, dan bann lafami tamoul, kan pa gagn zanfan, zot al get pousari. Zot al get, mo ti ena enn tonton, li ti pousari, apre li ti pe fer treter osi, fer sorsie. Donk, mo mama pa ti pe gagn zanfan, pandan dezane, marye, pa'nn gagn zanfan. Alor, letan mo tonton ki pousari la, oubien sorsie la, li fer toulede, li dimoun met lake kot li. Donk, li dir mo mama, abe, to bizin fer enn promes, Kateri, enn lespri sa, to bizin donn li enn poul nwar sak lane. Be letan mo mama inn fer sa promes la, apre mo ne. Letan mo ne, lerla kouma dir, inn fer, inn bizin dedie mwa pou sa soz la, sa demon la. Apre lerla tou mo bann zanfan, frer e ser, mama inn kontigne fer sa koutim la, inn vini dan nou fami. Nou pa gagn onte pou dir li, parski nou pas par la, la nou delivre, mersi Segner. Me letan mwa, mo'nn al gagn problem dan koulwar de lamor, letan mwa, mo'nn aksepte Lesegner, frer e ser. Biensir, mwa, mo dir, mo remersie Bondie pou mo bann mentor, mo remersie Bondie pou bann dimoun ki finn mete enn par enn. Mo ti bizin renonse ek sa bann lespri la. Mo ti bizin renonse ek sa bann move lespri la. Mo ti bizin renonse ek tou sa bann zafer sorselri, sorsie, bater kart, oroskop, mo ti pe lir enn ta bann zafer ki mo fer enn par enn, mo ti bizin vinn konfese. Ki sa vedir konfese? Ekout mwa bien la, krwayan, se matin. Li tre inportan. Tou bann kiksoz ki ou finn fer avan, ou bizin konfese, vedir ou ouver ou labous, ou koz li a haute voix. An angle, se speak loudly with the Lord. Ouver li. Segner, dan mo lignorans, mo pa ti kone, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa. Pardonn mwa, Segner. Pardonn. Letan mo'nn renonse, renonse vedir ki ankor mo pa pou fer li ankor. Fini, se fini. E Zezi ki li fer, li pran sa, Zezi deal ar sa, parski laparol de Die dir, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Kan nou pran tou nou traka, nou pran tou nou bann sousi, nou pran tou nou pese, nou met li dan lame di Segner, nou dimann pardon, se fini, se fini. Frer e ser, se matin, examine oumem se matin dan le nom de Jésus. Kapav ena bann kiksoz ki ou pa finn konfese. Kapav ena bann laport ki ou finn garde ouver. Krwar mwa, sa laport ouver la, li enn danzere, li amenn enn lespri oprime, li pou oprim ou. Li pou rod dekouraz ou, li pou rod fer ou finans, mo pa konn dan ki ete, li pou fer ou lavi amer, kouma nou dir dan laparol de Die, dan kreol. Me se matin, lavi, nou lavi, Zezi dir nou bizin viv enn lavi an abondans, nou bizin ena lape, nou bizin ena lazwa, ranpli damour. E kan ou pe trouv sa manke dan ou, mo priye se matin, par le Saint-Esprit. Seigneur Saint-Esprit, lev ou lame se matin. Seigneur Saint-Esprit, mo plas mo bann frer e ser, Seigneur, entre tes mains ce matin, ki pe ekout sa mesaz la se matin. Ki Seigneur, to konn zot leker, to konn zot panse, to konn zot sitiasion, to konn zot difikilte, Seigneur, se matin. Parski to dan zot prezans se matin, Seigneur. Ki to donn zot inspirasion se matin, Seigneur. To iliminn zot leker, Seigneur, parski Lespri de Die, tu es la lumière. To iliminn zot leker pou trouv bann kiksoz ki pe kasiet dan nwarte dan zot leker. Amenn li, Seigneur, pou fer zot renonse, fer zot konfese, donn zot kouraz pou konfese, pou amenn li devan lakrwa de Zezi, kot krisifie li par le san de Zezi, le sakrifis finn fini fer plis ki 2000 an. Dans le nom de Jésus ce matin, Satan, anlev to bann lapat dan lavi de mo bann frer e ser ki pe ekout sa mesaz la se matin. Merci Seigneur, dans le nom de Jésus. Alelouya. Donk nou kontigne. Ou kapav osi poz mwa, poz kestion, be, kifer enn opresion koumsa pa finn et trete au moment du salut? Mo pa kone dan ki sirkonstans ou finn konn Lesegner, petet enn dimoun finn donn ou laparol, petet enn dimoun finn donn ou enn liv, me parfwa se leka, me parfwa osi bann kestion li, koumsi li reste anfwi e nou oubliye lapersonn. E seki mo le dir, ki nou bizin repantir pou regle sa size ki mo pe koze azordi la, lespri opresion. Pou deal ek lespri lopresion, se nou bizin repantir. Repantir ve dir nou bizin renonse, konfese, amenn li devan le trône de la gloire. E se pa parski ou enn kretien oprime ki ou pa pou et sove. Donk, ou trouve ki dan la trwaziem parti sa mesaz la se matin, nou pou examinn enn kout kouma nou pou fer fas a lopresion. Mo ti le se matin, zot ki la, par lagras Bondie, par le Saint-Esprit, zot repans enn tipe a zot pase. Mo pe dir zot bien, si zot ena, zot pe gagn sa bann difikilte la, asize trankil, ou avek Lesegner, misie ou fer li separe, madam fer li separe, apre zot kapav priye ansam. Kifer mo pe dir sa? Misie, ou finn et elve, ou finn et edike separeman ke madam. Kapav ena bann kiksoz depi ou lanfans, nou pa kone. Bon, mwa, mo'nn pas ladan, mo kone. Donk, kan zot finn fini deal ar sa, zot finn fini tret sa size la avek Lesegner, apre lerla, zot vini, misie, madam, trap lame, priye ansam, fini. Laparol de Die, mo le rapel zot osi ki laparol de Die dir, laparol de Die dir ke dan 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17, que vous êtes devenus une nouvelle créature et toutes les choses anciennes sont passées. Me sa pase la, si ou pa finn deal li, ou pa finn repanti bien, ou pa finn renonse bien, ou pa finn konfese avek Lesegner, se bann laport ki ankor ouver. Sa, ok. Mintnan, ou examinn ou, petet ou finn al get, ou finn lir oroskop, petet ou finn al rann vizit enn dizez de bonn nouvel, oubien ou finn al sibir bann ipnoz, bann zafer koumsa ki mo finn fek mansione. Alor, enn fwa ki ou finn fini fer sa, frer e ser, ou koumans rekonet ki nou finn tous bann kiksoz koumsa, nou bizin debaras nou dan le nom de Jésus de cet esprit de l'oppression. Amen. Alor, mwa, mo dir, li, laplipar bann opresion, li kapav lokiltism, li kapav finn, me sa bann kiksoz la, li et trete fasilman dan le nom de Jésus. Si ou pe gagn problem, ou pe, enn lot kiksoz ankor, souvan kretien gagn sa, zot gagn per. Zot gagn per pou deal ar sa. Bondie pa finn donn nou enn lespri de per, Bondie pa finn donn nou enn lespri de timidite, Bondie finn donn nou enn lespri de fors. Donk, lerla ki ou fer, ou kontakte mwa, ou kontakte bann paster, ou kontakte bann ansien, nou la pou asiste ou, nou la pou ed ou, pou debarase de sa bann kiksoz la. Right? Me pou azordi, sa bann infraksion miner, kouma mo pe dir bann kiksoz la, li pa enn gran kiksoz, mo pou priye se matin pou sakenn de ou e ou pou ena ou delivrans. Dan 2 Korintien sapit 7 verse 1. Dan 2 Korintien sapit 7 verse 1, la parole de Dieu dir nou koumsa, ayant donc de telles promesses, voilà la promesse ki mo finn dir zot, ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Amen. Mo relir sa verse la pou zot kapav konpran. Ayant donc de telles promesses. Voilà, la promesse c'est quoi? La promesse, c'est que Jésus finn mor lor lakrwa, linn vers so disan, linn fini. Nou, nou bizin amenn enn par enn bann kiksoz nou rekonet. C'est pour cela, quand le pasteur Doré-la, ce matin, pe fer la Sainte Cène, li dir nou koumsa, examine nous-mêmes. Examine nous-mêmes, ki nou rekonet ce que Jésus a fait sur la croix pour nous. Et après 3 jours qu'il a été ressuscité, et après 40 jours, devan bann temwin, li mont dan le siel. Amen. Donk, ena enn promes ke le sang de Jésus inn verse, e azordi pa bizin disan lagno, pa bizin disan sipa poul kan sant kler, pa poul, pa kok, mo pa kone, pa bizin tousala azordi. Pa bizin poul nwar, pa bizin nanye. Parski le sang de Jésus finn fini verse pou nou. Amen. Donk, voilà, voilà ce matin. Si zot finn pre ce matin, mo panse ki zot finn bien konpran ce matin. Premie kiksoz, mwa, mo ena enn bonn nouvel pou zot ce matin. La bonne nouvelle, c'est que dans 1 Jean chapitre 1, verset 7, pou nou termine, pou nou delivre avek set opresion, mo ena enn verse ki dir mwa, 1 Jean chapitre 1, verset 7, li dir, mais si nous marchons dans la lumière, comme il est dans la lumière, nous sommes en communion les uns avec les autres, et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. Amen. Alléluia. Mo redir zot sa verse la, 1 Jean chapitre 1, verset 7, ki li dir nou, mais si nous marchons dans la lumière, si nous marchons dans la lumière, parey kouma Zezi osi li dan lalimier, nou an kominion les uns avec les autres, et le sang de Jésus, son Fils, pirifie nou de tou pese. Ki li dir? De tou pese isi. Li pa dir enn tigit, li pa dir enn gran, li dir de tou ou pese. Attends, regarde ça. Regarde la puissance de Jésus et son sang précieux ce matin. E ce matin, mo le ki ou fixe ou regar lor Zezi ce matin. Ou fixe ou regar sur le sang précieux de Jésus ce matin. Napa regard la puissance de lennmi, li napa okenn pwisans li, me regard la puissance de Jésus. E ce matin, tou bann pouvwar de Satan ki finn akapare, ki finn met ou dan prizon ce matin, laport prizon brize ce matin. Laport prizon disparet depi dan ou lavi ce matin. Lakle prizon, lakle prizon, lakle de Zezi pe ouver ou laport kot ou ete dan ou lasam, kot ou pe asize la ce matin. Laport, lakle de Zezi pe ouver laport prizon. Soyez libres, frères et sœurs, au nom de Jésus. Et au nom de Jésus ce matin, Mo lie cet esprit de l'oppression ce matin. Frères et sœurs, Jésus est Seigneur de notre vie. Satan non. Satan pena so plas dan nou lavi. Enn fwa ki ou finn repanti e ou komann sa lespri de lopresion la kite ale, fini. Li vinn aret get alaryer, get divan aster. Get divan aster. Dans le nom de Jésus, frères et sœurs, les mo ce matin, nou zwenn nou ansam ce matin. Nou zwenn nou ansam ce matin, dan mem lespri, mem leker ansam. Mo ti pou dir le paster Doré la, avan ki mo priye, si le music team ankor lamem la, si zot ti kapav pran enn chan, Tout la chaîne tombée, mo pa kone ki chan le paster Doré la finn prepare. Donk, mo ti pou dir, avan ki mo priye, koumans prepar zot leker pou priye, res dan lapriyer ce matin, ena kiksoz ki pou pase ce matin. Dan zot lavi, ena kiksoz ce matin ki pou arive dan zot lavi, kot zot ete la. Bann malediksion de zenerasion e de zenerasion, ce matin, li kase, li tonbe, ou laport prizon ouver, alelouya. Mersi Seigneur. Mersi Zezi, mersi, mersi Saint-Esprit, alelouya. Mo pa pe gagn kontak avek, ok, mo pa pe gagn kontak avek bann legliz. Donk, mo kontigne, mo kontigne, alelouya. Amen. Ok, ok, vwala, vwala. Mersi, mersi, paster. Mo le ki zot kontigne dan lespri, kontigne pa, mo pa oule ki zot, regarde le sang de Jésus, regarde le sang de Jésus ce matin. Alelouya, rabababaka shekere bebe de bede de. Mo le zot priye, koumans priye, koumans priye an lang, koumans priye an lang. Alelouya, rabababaka shaka, rababaka shekere bebe de bede de woka. Alelouya, tou blokaz tonbe ce matin, alelouya, tou lasenn tonbe ce matin, laport prizon ouver, ou sorti depi dan ou prizon ce matin, alelouya, rabababaka kere bebe de bede de woka shaka, rababaka shek. Tou zenerasion de zenerasion, amenn nou fami, amenn tou, alelouya. Alelouya, ce matin. Alelouya. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh oui, Seigneur, merci. Merci pour ta grâce, Seigneur. Merci, Seigneur, pour ta présence. Merci, Seigneur, pour ton onction ce matin. Merci, Seigneur. Alléluia. Oh oui, Seigneur, merci, merci, merci. Alléluia. Rabababa, kashekere, bebe, de, bebe, de, woka. Karababarabara, de, woka. Shakarababarabara, de, woka. Alelouya. Mo le zot tou kontigne, zot tou kontigne priye, kontigne priye, tou lizie ferme ce matin. Konsantre lor Zezi, konsantre lor Zezi. Jésus est puissant, Jésus est le Seigneur des Seigneurs. Il y a le sang de Jésus qui lave nous, qui purifie nous. Alléluia. À toi, pasteur Doré-là. Alléluia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nous prions dans le nom de Jésus. Alléluia. Le nom puissant de Jésus. Oh, yes, dans le nom de Jésus. La puissance dans le nom de Jésus. Et la puissance dans le nom de Jésus. Et la puissance dans le nom de Jésus. Alléluia. Brise par la chaîne, alléluia. Brise par l'esprit de domination. Brise par l'esprit de la résistance. Brise par l'esprit de l'idolâtrie, alléluia. Brise par l'esprit d'oppression, alléluia. Dans le nom de Jésus, libère-nous ce matin, alléluia. Restez concentrés, restez concentrés dans la prière. Alléluia. Mersi. Mersi. Alelouya. Alelouya. Mersi Segner, mersi. Mo ti pou dimann tout lekip de la louanz, adorasion, ki zot met zot debou. Mo ti pou dimann le paster Alain ek le paster Dorela, se fer lonksion dwil lor zot osi, hein, mo pou priye depi lakaz. Met zot devan la, hein, tou lekip louanz, adorasion. Alelouya. Si zot kapav vinn devan, le paster Alain, paster Dorela pou wenn zot, tou zot enn ti gout delwil laba dan sa. Nou fer enn lonksion dwil. osi, mo osi lakaz, mo pou fer li la apre deswit, kouma Lesintespri pe gid mwa, mo pou fer li pare. Ale, Paster Alain, Paster Doré la, apre mo pou priye. Alelouya. Alelouya. Mersi Segner. Lakaz kot zot, si zot ena delwil oliv ou delwil ou kwa, mo pou kapav pas enn tigit dan zot lame, zot latet, lefron, fer lonksion delwil lor zot. Me sinbolikman sa, mo le ki zot konpran ki delwil, se sinbolikman, li reprezant Lesintespri. Li bon, Marvin, lefrer Marvin, si ena, si pena, pa fer nanye, frer Marvin, pa gagn traka, nou pou priye pou ou. Alelouya. Mersi Segner. Zot tou lamem la. Alelouya. Rabababa ka sheke rebebe rebebe de woka. Karababa ka shaka rababa rabara de woka. Aplik lor mama, aplik lor soz. Alelouya. Kot nou si nou pe fer li lakaz, mo mama, mo ser, nou tou, alelouya. Nou pe zis res dan lobeisans Lesintespri, alelouya. Nou pou priye osi, ramenn legliz, nou tou, alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi, mersi Sintespri, mersi. Alelouya. Rabababa ka sheke rebebe rebebe de woka. Karababa ka sheke rebebe rebebe de woka. Mersi, mersi, frer Soures la, ser Mila, Gavin, zot lakaz, mersi la. Mersi, mo espere sa mesaz la, zot finn beni se matin, lev zot lame se matin, alelouya, zot tou pare, alelouya. Ale, se matin, ki zot lev zot lame se matin. Enn sel nom, c'est le nom de Jésus ce matin. C'est le nom de Jésus, le sang de Jésus finn verse. E Segner, mon Dieu, se matin, kouma to finn pe gid nou, Segner, pou nou lekip louanz e adorasion, Segner, nou bann zenn, Segner, Papa. Mo plas sak mo bann frer e ser, nou bann zanfan, Segner, entre tes mains, Segner, mon Dieu. To konn nou bann zanfan, zot leker, zot panse, Segner, se matin. Mo demann twa, Segner, mon Dieu, cancel tou lespri de lopresion lor zot, Segner. Tou bann obstak ki ena ant twa ek bann zanfan, Segner, nou lekip louanz e adorasion, Segner, se matin, nou cancel li, nou ranvers li, Segner. Nou aplik to disan, Segner, depi zot seve ziska zot zortey, Segner, mon Dieu. Cancel tou, Segner. Relas, Segner, se matin, to benediksion lor zot. Relas to lonksion lor zot, Segner, Papa. Oh wi, Segner, kouma to finn dir, Segner, se matin, mon Dieu, Papa, dans le nom de Jésus. To finn ouver zot, Segner, to finn ouver, Segner, mon Dieu, sa prizon, laport prizon la, kouma to parol dir, Segner, mon Dieu, to finn ouver tou bann kaptif. Geri zot leker se matin, Segner. Bann dimoun ki zot leker finn brize, Segner, se matin, Segner. Geri zot, Segner. Ce sont nos jeunes e to parol dir, Segner, ki nou bann zanfan pou touzour à la tête, pas à la queue, Segner. Ke sa promes la, Segner, li lor Andy, li lor Yovan, li lor Anna, Segner, li lor Brenda, li lor Jordan, li lor Dwayne, Segner, mon Dieu. Oh oui, Segner, mon Dieu, osi nou priye pou to serviter, Segner, Papa, Paster Doré la, Segner, frer Miko, Segner, Paster Alain, Segner, Priscilla, pou tou lafami laba, Segner, Papa, e tou bann paster, Segner, Edouard, Madeline, Segner, mon Dieu, momem, e Tatiana, Segner, nou plas nou, Segner, entre tes mains. Segner, nou plas tou nou bann frer e ser ki online la, Segner, se matin. Nou plas, Segner, zot tou, Segner, online, Segner, se matin, dan zot lakaz, kot pe ekout nou, Segner, se matin, Segner, Papa. To konn zot leker, to konn zot panse, Segner, Papa. To kone, Segner, ki problem bann la ena, bann la finn konfes sa a twa. E azordi, zot finn kone, Segner. E o nom de Zezi, Segner, nou nom sa lespri de lopresion la, kit zot lavi, ale dan le nom de Zezi, dan le nom de Zezi, dan le nom de Zezi. Arete, cancel e nou lie li dan le nom de Zezi se matin. Nou relas de lape, Segner, dan sak fami. Nou relas, Segner, de lazwa dan sak fami. Nou relas to lamour, Segner, dan sak fami, Segner. Ke lape, lape, Papa, dan le nom de Zezi. Enn nouvo demaraz, Segner. Enn nouvel vi, Segner. Enn nouvel vi an abondans, Segner, Papa. Lavi, lavi, lavi an Zezi se matin. Nou relas lavi an Zezi, Segner, Papa. Nou relas lavi an Zezi, lor legliz AFM. Tou bann parol de negativite, malediksion ki finn prononse kont legliz AFM, dan le nom de Zezi, se matin, nou kansel li, nou ranvers li, Segner. Nou amenn nou frer Gilbert, Segner, nou ser Joyce, Segner, mon Dieu, devan twa, Segner. Wi, Per, dan le nom de Zezi, tou bann opresion, tou bann malediksion ki finn prononse kont so biznes, kont lafami, de zenerasion e de zenerasion, o nom de Zezi, nou kansel li, nou ranvers li. Relas lape, benediksion, prosperite, sikse sir lafami, sir tou lafami, sir tou legliz. Nou amenn osi nou frer Marvin, Segner, La Réunion, Segner, Papa. Nou prions pou li, nou prions pou so fami, nou prions pou tou, Segner, Papa. Oh wi, nou kansel le plan de lennmi dan so lavi, Segner, Papa. Itiliz li, beni li, ranpli li, Segner, de ton Lespri. Oh wi, Segner Zezi, se matin, ouver lesiel, Segner. Ouver tou lesiel, Segner, se matin, Segner, mon Dieu. Lev zot lame, lev zot lame se swar, se matin. Jésus est le Roi des rois. Alléluia. Oh Jésus, tu es le Roi des rois, Seigneur. To konn leker sak personn, Segner. To konn zot dezir, Segner, se matin. To konn tou kan tu es Dieu, Segner, parski to parol dir avan mem ki zot finn et konsi dan vant zot mama, to ena enn plan, Segner. Segner, manifeste dan zot lavi, Segner, se matin. Que ton Esprit se manifeste, Seigneur, dans chaque famille, Seigneur, ce matin. Aleluya. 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 Ena kikenn douler pe ale, douler pe ale, douler pe ale la mintnan la. Aleluya. Oh wi, mo, oh wi, Segner. Aleluya. Douler, ena personn pe geri la, aster la mem. Lapersonn la ti pe sifoke, ti pe touse. Aleluya. Li ale mintnan dan le nom de Jésus. Pandan konbien mwa sa ti pe fatig li, bwar medsinn tou, pa pe geri. La, Zezi pe geri twa. Zezi pe geri twa la, yer, azordi, eternelman, li la, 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 gerizon pe opere la mintnan. Aleluya, rabababa, ka shekere, bebere, bere de wok. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Nou tou dir amen. Amen. Segner beni zot. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Nou tou dir amen.